поздравления желаете им богатства, фантастического настроения на. En de spelers jullie bedankt. Ook die meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afsluitdijk en de spelerstribune bedankt. Ook Driehuis Radio en Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afsluitdijk en de spelerstribune bedankt. Ook Driehuis Radio en Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de spelers die het hebben gedaan. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers die het hebben gedaan. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals Radio Overijssels, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers bedankt. Ook nogmaals Radio Overijssels, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers bedankt. Ook die meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Optimaal Radio Herijsers. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Optimaal Radio Herijsers. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, aansluiten en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Mars Radio United. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers jullie bedankt. Ook die Mars Radio United. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dimas Radio Organizers. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelerstribune bedankt. Ook Dimas Radio Organizers. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Mars Radio United. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers bedankt. Ook die Mars Radio United. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers bedankt. Ook nogmaals Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die Maasregio meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Houtman en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de organisaties. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook Driehuizen Radio en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal parket en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ulang tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers bedankt. Ook nogmaals, Radio Meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.